Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki asya kana mũvango wa silikalĩ wa kũseũvya mawĩa nĩũendee na kana silikalĩ nĩĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya mũvango ũũ nĩwakalatwa na nĩwaete mawĩa maingĩ kwa Akenya. Silikalĩ ĩngĩ yasya nĩyendee kũseũvya mawĩa nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũthũkũmi wa public service vamwe na maũndũ ma ũsesei, security agencies, o ũndũ ũmwe na ũkwatĩanĩa na atandĩthya ma kĩmbene kũseũvya mawĩa. Nthĩ, nzĩa ila ingĩ silikalĩ ĩkũweta ta yĩendee kũseũvya mawĩa nĩ kwĩsĩla mũvango wa affordable housing na wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko wa Climate Works. Ben Musau nũkũtũelesya. Silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩsĩla ũtongoi wayo yĩ mũvangonĩ wa kũseũvya mawĩa kĩthitonĩ kya kũkalaata na kwongelanga namba ya Akenya ala me mawĩanĩ me kĩtumi. Akyumbũla ndeto ithi, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki eweta ũũ nĩ kwĩsĩla kũseũvya mawĩa nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ na mĩvĩa ya ũsesei yĩ ngwatanĩo na mĩvĩa ĩngĩ ya kĩmbene, na vala amũika mbee wa 160,000 maminĩte na ũkwata mawĩa nthĩnĩ wa walany'o wa waki wa nyũmba sya ngalama nini, wenda affordable housing, o vamwe na angĩ 200,000 makamina ũkwata mawĩa kwĩsĩla mũvango wa kũkitana na mawalyũku ma nzeve. Kazi kwa ground. That is the first pillar. Kazi kwa ground in the public sector by expanding or enabling the private sector to have more openings. A job doesn't have to be the permanent and pensionable. That's one type of a job. A job is a job. I have seen some people trying to ridicule the young people, the 160,000 young people now engaged in the housing program, saying these are temporary jobs. What will happen to these young people when the projects are over? If we can engage 200,000, 300,000, 500,000 young people for the next 2, 3, 4 years in this program, as opposed to them staying idle, we will have gone a long way in getting jobs for the people of Kenya. And by the time that program is over, we will have devised the next program for short-term, mid-term, or even long-term jobs. O ĩngĩ, mũnini ũyũ wa president eweta Akenya mbee wa 200,000 nĩmaminĩte na ũkwata mawĩa nthĩ sya nza, na vala ĩtina wa kũtwaĩĩsya wĩtĩkĩlano na nthĩ ingĩ, mbee wa Akenya milioni 1 nĩmekwatĩw'a kũkwata mawĩa. We are encouraging as many young people as possible who get opportunities and have energy and qualifications to work outside Kenya to go and work anywhere in the world. In that respect, we have already signed bilateral labor agreements with six countries: United Arab Emirates, Saudi Arabia, Qatar, United Kingdom, Germany, and Austria. We are engaged with a number of other countries towards concluding bilateral labor agreements, from the United States to Canada to Angola to Bahrain to Serbia. O ĩngĩ, eweta silikalĩ nĩseũvĩtye myanya 1,450 nthĩnĩ wa mĩtandao kĩla wodinĩ nthĩnĩ wa kaunti syonthe syĩ 47, nzikaĩonĩ sya kũmanthĩa amũika mawĩa kwĩsĩla mĩtandao. We are also investing in creating jobs in the digital space through Kazi Mtandaoni, the ICT hubs, but also beyond the ICT hubs, we are engaging, especially the creative economy space, to create jobs of content creators and other jobs, including in business outsourcing, business process outsourcing, and so forth and so on. And going forward, we will be making progress reports on how many jobs the digital space is providing to Kenyans under this administration. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau.